Makan bakso. Nah. Ini bakso di Tangga Takat. Kita makan bakso di Tangga Takat. Diaduk dulu. Wih. Habis gajian. Gajian 5 juta. Yang lemak tu yang ado tu ni, eh. Ado daging tu tengahnyo, eh. Iyo, ado. Belum ado. Baksonyo enak loh. Itu besak-besak pulo, eh. Ini kalau wantok ini bakso daging. Harganya cuma 14.000, Dek, situ, Dek. Engkau bakso apa, Dek? Bakso telok 13 kau. Jadilah kau gaji sejuta cuma 13.000 keluar. Nak beli bakso isi lah ada. Belum ada. Lemak nian, guys. Biasanya lemak bakso isi. Panas makan bakso itu. Kuahnyo nih berkaldu banget kuahnyo, sedep. Sedap, kuahnyo sedap. Jadi kapan nak ngumpul sama Komet? Lebaran. Ya, bahan-bahan ni tak jadi juga. Jadi lah setahun dak ketemu. Kalau lebih dak kita. Tapi kita masih galak ketemu Sani. Iya, pas ngejob. Habis. Lapar. Lapar anak Marini.